Dalam konstelasi eksistensial bernama sepak bola pernah lahir satu entitas yang tak hanya menapak rerumputan stadion, tetapi menari di atasnya dengan kelembutan seorang filsuf dan ketajaman seorang penyair yang tengah dimabuk oleh arti kehidupan. Nama itu Alessandro Del Piero. Bukan sekedar manusia, melainkan semacam resonansi metafisis yang menafsirkan ulang makna keabadian melalui sepasang sepatu dan bola bundar. Ia bukan muncul dari ruang kosong, melainkan dari palung terdalam peradaban Calcio di Conegliano, suatu tempat di mana langit tampaknya pernah berbicara dalam bahasa isyarat kepada bumi. Dan bumi menjawab dengan melahirkan seorang seniman yang kelak akan meretas takdir Juventus, Italia, dan seluruh pecinta esensi permainan indah. Del Piero atau Pinturicchio, sebagaimana julukan itu menempel padanya, seperti arketip platonik yang merindukan bentuk sejatinya, adalah manifestasi dari keharmonisan antara logos dan pathos. Ia bermain bukan sekedar untuk menang, melainkan untuk mengungkapkan suatu bentuk kebenaran estetika yang tak bisa dijelaskan dengan bilangan atau statistik. Ketika ia menyentuh bola, waktu seolah retak. Kronos menyerah pada Kairos. Tak ada detik yang relevan, hanya momen-momen purba yang mengalir dari jiwanya ke kaki, lalu mengurai ruang dan waktu menjadi puisi visual. Gaya bermainnya, khususnya dari sisi kiri menuju sudut kanan atas gawang lawan, adalah alegori tentang perjalanan jiwa menuju kesempurnaan, seperti jiwa dalam alegori Gua Plato yang keluar dari bayang-bayang untuk merengkuh cahaya kebenaran. Ia tidak mengejar kejayaan dalam pengertian duniawi, ia menciptakannya. Tapi lebih dari itu, ia menafsirkan makna penderitaan ketika Juventus dilemparkan ke Serie B akibat skandal Calciopoli, sebuah peristiwa yang dalam kacamata ontologi bisa kita sebut sebagai jatuhnya Eden. Del Piero tidak pergi. Ia tetap, bukan karena naif, tetapi karena memilih untuk berdiri bersama serpihan kebenaran yang hancur. Dan dari serpihan itulah ia merakit ulang integritas. Ia menjadi semacam Sokrates di depan pengadilan Athena, menolak melarikan diri dan memilih meminum secawan loyalitas. Ia adalah paradoks hidup, lembut namun mematikan, pendiam namun memimpin, rendah hati namun ilahi di lapangan. Dan ketika ia mencetak gol yang tak sekedar merobek jaring, tetapi juga menyayat eksistensi. Ia tidak berlari seperti para pejuang yang haus pengakuan. Ia hanya mengangkat tangan, kadang menatap langit, seolah berterima kasih kepada takdir. Dalam dunia yang dibangun atas glorifikasi ego, Del Piero hadir sebagai anti-teori. Ia menolak jadi dewa, justru karena ia sadar bahwa dewa tidak pernah mencetak gol. Manusialah yang melakukannya, dengan air mata, dengan luka, dan dengan doa yang tak bersuara. Dan mungkin karena itulah ia begitu dicintai. Ia adalah representasi dari ideal yang kita tahu tak mungkin kita raih, tetapi cukup kita lihat untuk percaya bahwa hal-hal indah masih mungkin terjadi dalam realitas. Kepemimpinannya bukan lewat teriakan, melainkan lewat kehadiran. Ia tak banyak bicara, tetapi setiap gerakannya adalah narasi utuh tentang kejujuran dan keanggunan. Dalam dunia yang kian mekanistik, di mana pemain menjadi algoritma yang diukur lewat ekspektasi, gol, dan passing akurasi, Del Piero adalah kekacauan yang tak bisa dijelaskan oleh data,
Ia adalah X dalam persamaan eksistensial yang hanya bisa dirasakan, bukan dihitung. Dan seperti semua legenda, ia pun tak kebal terhadap waktu. Tapi dalam detik-detik terakhirnya bersama Juventus, dalam satu momen sakral di mana ia berjalan keluar lapangan untuk terakhir kalinya, sambil memegang simbol klub di dada, seluruh stadion tak hanya berdiri, tapi juga membungkuk dalam rasa syukur yang tak terucap. Itu bukan perpisahan, itu adalah transendensi. Kini, ketika rumput stadion telah kehilangan jejak sepatunya, Del Piero tetap hidup, bukan dalam highlight atau arsip sejarah, tetapi dalam setiap anak yang bermimpi bukan untuk menjadi juara, tapi untuk menjadi benar. Ia telah menjadi mitos, bukan karena ia sempurna, tapi karena ia menolak menjadi sesuatu selain dirinya sendiri. Dan dalam dunia yang haus akan kepalsuan dan kilauan imitasi, keaslian Del Piero adalah revolusi senyap yang masih berdengung di hati kita. Dalam setiap denting waktu yang berlalu, dalam setiap mimpi yang digambar oleh anak kecil di gang sempit atau padang luas, Del Piero hadir, bukan sebagai bayangan masa lalu, tapi sebagai suara yang berbisik. Keindahan itu bukan tujuan, melainkan jalan.